Dagiti Proverbio Kapitulo 25. Dagitoy pay dagiti na insiriban asaw ni Solomon. Kinupya dagiti tattao iti pangukuman ni Ezekias nga ari ti Huda. Dayawan tayo iti Dios kadagiti ilimlimod na. Rauman tayo mat dagiti ari gapo kadagiti ilawlawag da. Di tayo mo ti pampanunutan ti ari. Tanangato akas iti langit, wenno na uneg akas iti taaw. Nunay katan ti rituar ti pirak, mabalin ti mamanday ti mang partuat iti may sa abanag anapintas. Papanawam dagiti dakas sa mamagbaga ti ari, katag dinamag to ti kinalintag iti pagarian na. No dumatag ka iti sangwanan ti ari, di ka agpamarang akas la importante a tao. Nasaysaya at maibagaken ka nga akmom tinangat nga to asaad, ngem ti maibagaken ka nga ited mo ti saad mo iti tao anangat nga to ngamsika. Di ka agdarasudo sa mga ipakaamo iti pangukuman ti maipapan iti nakitam. No addan to saksi amang panaknak a nagriro ka, di ka aya maibabain? No adda saan nyo pag kinaawatan iti karubam, aglinawag kayo adakda kayo ngem di mo ipalgak ti anyaman na palimod. Tano ka sa ti aramidem, mamuan to ti amin a di ka makailumeng iti palimod, ket din to maikat ti panakaibabain mo. Ti sao a nasaya at ti panakayibkas na, mayarig iti balitok anay montari ti pirak. Napatpatag ng ti singsing nga balitok wenno alahas a naaramid iti kasayatan na balitok, ti balag ti tao a masirib iti siya sinuman as isasagana dumngeg. Makapabang arti matalag a babaunan iti mangibaon ken kuana, kasi tinalamis a danom iti kapudot ti panagani. Mayarig iti ulop ken angin a di mangyag iti tudo, dagiti tattao nga agkari amang ted ngem di damat ited ti inkarida. Tinaanos a panangalukoy, mabalin na aparokmaan tinapinget nga isusupyat, ket maguyugoy na pay dagiti agtuturay. Di mo palaluan ti mangan iti diro, amangan no agsarwa ka. Di ka sarungkar asarungkar iti karubam, amangan no mauma ket kagura na ka. Ti pamadpadakas, arig na iti natadem makampilan, wenno pangor wenno natirad apana. Ti agtalek iti manglilipot a tao iti tiempo ti riribok, mayarig iti panagngalngal, babaen iti agwali-wali ang ipon, wenno panagna babaen iti nablo asaka. Mayarig iti panangoksob iti kawas iti tiempo ti lameg, wenno panangradrad ti sugat iti asin ti panangkanta kadag iti naragsak a kanta iti tao a madagdagsanan. Pakanam ti kabusor mo numabisin, ken painumem numawaw, tapno malmas iti bain, ket gunggunaan na kanto ti apo. Ti panagpardaya, yag na ti pungtot, kasi ti angin nga awan duado amang yag iti tudo. Nasaysaya ti agnaed iti tuktok ti balay, ngem ti makipagnaed iti asawa a managunget ken managreklamo. Ti panakangeg iti naimbag adamag manipod iti adayo adaga, mayarig iti nalamis a danom no namaga ti karabukob ken mawaw ka. Tinaimbag a tao a sumurot iti pagayatan ti managdakdakas, ipalagip na ken ka tinarugit nga ubbog wenno nasabidungan a bubon. Sana naimbag ti mangan iti adu unay adiro, ken saan mat a naimbag agun-udan ti adu a pamadayaw. No di mo matanggal ti pungtot mo, mayarig ka iti syudad nga awan bakod na ket nalakaarautan dagiti kabusor.